Enge conductor pun phat sot lah ding ti ahin seiyin. Sot lom lom pon tin pung kah ni vang chu ba lou ding ahi. Achom lam tah kan sei ding ahi. Ajeh chu ipi ham tile, enge, kei jong hi tulai hin Pathen phasah in i lekhabu hi English translation hi ka boipi lai tah ahin, natoh thilbol jat chom chom boina kalval a eikithopi dingin Pathen in mi li eikoipeh in, amaho toh jong jan hah nung chun ka kijan houvin, translation bol ding, lesson ijat ham khat ka boipi tauvin. Nangho taopina ka ngaicha jing uvin. Kei jong tujan chu ka sim le phat che lam ka hepoi, pung 4 ka phat ka ve le pung 4 ana hi manin, pung 4 a ka imut peh ahi. Anop dan dan chu na. Chuchu hi, chu hi, eimi ho keu a ding hilou a, vannoi a ding message lentah Pathen in vannoi nahet angai ati jeh a chu, chu translation kiboipi hin thil bai ahipoi. English ahilou le Hebrew pao a, eikona eipao a translation chu nop jo mai thei, eipao sang English pao a translation hi. Hijeh a hi taopina kingai jing e. Tujingkah in, chuteng le chulai kahung ji hi ga gel leu hen, ijou chun, U Jeff Pakai in akisonel thu hoi ma ho hin seiyin ahile. Kei jong eitongkha in, alasah jong chu thupi kasa in, alasah ho lah lah ka ngaisang pen lah khat ahin sa in. Ama jal in jong Pathen ka thangvah in. Tunia ka din jong hi, mi ho seisetna chang lou jong kahi poi. Theng ka kisah lou, ka lhin lou jong kahi hinlah, kasih khat aumin. Pathen in mi aman tom teng le, abulhing ho amang khel khel poi. Aman nom chu asuh bulhin a aman ji ahi. Ei pao, English pao a isei le kiche. God qualifies whom he wants to use. He doesn't use who is qualified. Ti hi aumin, ka lhing poi, ka lhahsamna pumpum a Pathen in alhing banga eikoi a, na-ang uva kahung ding ahi. Ajeh chu kei thu sei ding kahi poi, ama sei, ama deidei sei ding jong kahi. Moses jong chu lhahsamna tampi amun anei in, tol athat in, ajam in hinlah Pathen in alungthim amu in, Pathen in anam deilhen Israel te ngailu tah ahi pa chu alunggil a kiko jing pa amu jeh a chu, alhahsam jouse angaidam a, amansah ahi. Qualification certificate ape ahi. Hijeh chun tu jingkah in jong ka kipah lheh jengin, jingkah pung 4 a ka imut chu pung 7:30, pung 8 vel a chu ka hung thou. Ka thou thou chun lupna ka lup lai in phone ahung lut, ahung in, Pa Paulun, ti ding hi, Pa Paulun in ahin phone in, ama chu hoidang hi poi, Pu Hejang Misao, na het sao chu na. Eiho langa, eiho lah a nasatah a media lama ka leisah peh pau. Ama upa hin, aman phone ahin bol in, Pu Hengjang in na kihoupi nom e tin. Ka kihou lhon in. Masang in jong number ka kipe to lhon in, ahin phone phat le, phone ka miss in. Ken ka le phone phat le aman ka phone a miss in. Message bol ka kihou in, tu jingkah in o in ka kihou in. Ama jong Lamka sunga um a, Koite a Youth Department a kimangcha ahi thu ahin sei in, chuteng le Pathen la sah ka lamkai ding ahi, ati in. Tuni program ka sei le, ka hung jao nom in, pettah chu class a ka lah ding jeh in hung jao thei pong katin, akiphat le ka hung jao ding ahi, ati hi. Thil chi dan hi phat hung chi chin ka vet ka vet ahile, Pathen in tuni kho in ka lungthim a thu hung kisei chu, Esther bung 4-na Mordecai in Esther ahoupina khu ka lung hung kilang in. Ipi asei am? Pathen in hitabang dinmun a manchah dinga nahin tun kon ijat ahet ham? Bung 4 chang 12-na Esther a khu ipi asei am? Ajeh chu Esther in lengpa chu akichat a, ami asate tha chimit dinga Haman kitipan tohgon abol pa chu Mordecai in ihamphatna bol ding tia asei le kicha ahi, lengpa in eitha jeng ding ahi ati. Kicha pumpum a achaina chu Mordecai in hiche nikho dinga Pathen in natun kon ijat ahet am ati ahile, hiche dinga hi lengpa napan jong hithei tah ahi atile, ama chu alung hung kikhel in, kathi jongle thi tange tia lengpa henga chia thu kasei a, anampiun huhhingna chan u ahi. Athusim iheu ve. Tuni khon jong eiho lah a Pathen in thingam a pang, henge frontline a sepai, nam sepai ho chu ahisa in koi leu hen. Hiche kalval a ahina, a title ahilou ahile, anei agou chan ngam a pang hi jong phasah pi um uvin, Pathen nasatah in amangcha uvin, Pu Hejang jong khat ahin, Pu Doctor Seilen jong nasatah in Pathen amangcha in, athem cheh cheh in, ahang cheh cheh in. Pu Mangboi Haokip, KNA Secretary pa jong Kuki History Channel ahin boldoh in. Doctor Pu, Pathen in hiche bol ding a eikoi ahin, ngampeh la kabol ding, kathi le kathi, kahin le kahin ati ahi. Thutah chu kaphon ding, kasei ding ahi. Kasei ding ahi ati. Chuteng le, kakithujah jing uvin, numei langa dingin jong, Pi Gladys Vaiphei ahin. Ahangsan in, Pathen agingin. Ngampeh in thu seiyin, boina kitoh phat teng le, kakihouvin, kakijamat jing uvin, kei kamin phah cheng toh jong kakijamat jing uvin. Chujouse hi Esther tabanga Pathen adon ho ahi ti kasei nom ahi. Kakimupi nailou khat chu ahile, Pu Tiger, Kuki Tiger hi ahangsan in, athilbol jouse Pathen in adinpi a kihet in, koima kichat anei poi. Midang dang tampi um jongle, hicheng kamin phah lona chu ipi ham tile, amaho jousen chulai a Pathen vilna hi atahsan u. Aizawl January a kahung gel phat chun, Pu Doctor Seilen kadongin. Sir pa, future hi ipi ti ding hitam, talk show hi ichan ilhun diu hinam ti. Aman ahe nai, ati peh. Kei jong chun kadongin, chule khasim pan ama kadoh ahile aman ahe nai, ati peh, sei ding. Atahsan na le dan chu kasei na. Chi last edition, third edition pa jong chu, copy 30 Kangpokpi a kana thot chun, lampi a mipi ho 10 akichu chai uvin, Pu Tiger in jong khat ana kilai. Akipa dan dan chu, apepa in ahin seiyin, masanga edition ho jong chu ana kilah ji hi, asim ji hi. Hijeh a hi Pathen in keima itahsan ho kadinpi ding, melmaten asamjang khatcha jong asumo thei. Kumbul in jong kana sei tai, nikum katina gal kipat til in jong, hiche gal hi nom ding ahi. Ajeh chu sot jong sot ding ahi, nom jong nom ding ahi. Jo jong ijo diu ahi kati. Chuchu kahet chen chun nikum ahitan, chutoh kilhon chun ken jong lekhabu March sun khat thinsona chi hilou adang khat gal sat dan khat kana semin. Frontline jousea copy 400 free in kana pe. Chuchu a title chu nahet diu hin, Goljou Dingte kati. Ipi jeh a Goljou Dingte kati ham le, eiho jouse, Kuki jousea te goljou ding ihiuve. Ajeh chu Pathen aseisa ahi. Pathen eiho langa ding ahi. Chuchu kamu cheh cheh ahi. Tuni chan in ilosam pouve. Jo jong ihin jo ding ahi. Chujeh in tuni khon Pathen ihung vil jing uvin, ipi jeh a ihung vil uvam. Anunung pen a Pathen Lhagao in eihung vil u. Chomkhat einoh uva. Einoh u chu ni ijat ham? Ni 40 chet kitoh ahi. Chukah chu dalha louva, angailutna kamchang seidoh dinga Gabriel ahin manchah jiji. Eidalha lou, kadalha lou be ding ahi. Jan khat in kasimin, chapter ijat ham khat kachai in, kalekhup jengin, kilpah lala in kalhai na. Chukun pai ding umpoi. Line jouse, eingailut dan dan a kiche behseh jeng. Mimo in, gilou in neidon da jongle chun kadalha lou ding ahi ti chu. Ajeh chu, leiset kisem masang a pat a hiche program hi kikoisa ahi ti. Hijeh a hi Pathen in eidalha u, hijeh a ihansan cheh cheh u, imanman teu kicha cheh cheh ahiu. Ngailutna neitah in eihung vil kit tauvin, tarik 15, 14 ni chu hichu na Friday, Thursday ni chun, tu Thursday ni chun. 14. Thursday ni chun, ni nga ni chun. Eihung vil uve, tampi um uve. Ingailut dan dan u chu athupi in. Nangho kahin ngailu uvin, nanghon vang kei neingailu jou pouve ti chun kei eitatsah ahi. Thu dang dang aseisa. Natahsa hi ngaichat ho le, nalunggel ho nasansah nalai uvin. Neingailut angai e, ati chun kalung asukha e. Crusade camp ni li dinga pansanga chang khat asei chu Pathen, amatah in asei chu thupi ahi. Hiche chu Galatia bung 5 chang 19 a pat 21 chan eiseipeh u. Hiche na hin kasei nom chu ipi ham ti ahile, ngailut John itiuvin, John sunpa hi, Gospel John hi. Aman asuhset le khun Pathen sim le chun nahetdoh diu ham, nahetdoh lou diu ham. Jesun angailut pa kiti ji chu John kiti min jao lou hi. Luke, Matthew, Mark asuhset u le John, John ati ji pa. Aman asuhset le Jesun angailut pa John ati. Eihon ngailut John imo tiu va ahile, lhinglou ahi. Ngailut chu koi chun koi angailut ham kihelou. Ama chu ngailutna dim ham, ama le ama kingailut ham jong kihelou. Ahivangin chun asei nom chu ipi ham le, Jesun angailut kihet pa John ati na hi. Jesun angailut ikihet ahile hinkho nom e sopite ho. Pathen in eingailut hi, kei hin kakipana lenpen, kavangphatna lenpen chu chu hi. Hijongle tu chung chun, ken kangailut naheuvin, neingailut jou pouve ti chun, nasatah in eitong tai. Kakipah e, chulai muna Pathen in eivil a, keima tah jong lamvai sa eipui hoi se. Tuni kho hi, ibola kahung din ham ijole kahin sei ding ahi. Chumasang chun, Pathen in eivil nau thu khat jong simdoh ta ding kate. Hiche hi choi koi koi nom uvam, kavet nom e. Indom sang diu ho kavet nom e. A latest edition pa hi page 100 lhing ve extra kihap a, ahivanga aman alui pa toh kibanga kikoi. Deficit katha ahi. Hiche print na hi atong kihol ahipoi. Na, sopite ho, kasei jingin, chulai a kei min phat hol a hung kahipoi, bol ding helou a hung kahipoi. Kaboi a, kaboi in kasei jing Lamka sunga hi, kei tabanga boi hi kisim le tangpon te kati. Phat hung kiti hi kanei lou hi. Hijongle, ibola kahung nana, kahung pen nana ji ham ti hi. Chuphat teng, hiche lekhabu kiboipina jong, atong imacha umpon, tua hi copy 100 ham um nalai hi, aban print phat le naman hung tam ding. Chulai hin 50 ham um intin, adang mun jong jong a. Alan lai lou nom le nakila ding. Agil agil hin nasim sim ding hi. Hiche hi, kei lunggel a hi, Bible College jouse jong, ipao thona jouse le, Executive Secretary Office jouse kipeh chai hitai. Tuchan a hi, themkhat beh rebuttal hung le kati chu, themkhat. Reply beh. Ipi mong mong ham, chulai ipi ham, ti lou ham beh. Ikimu phat ding neng vang, as, Pathen a kon mong mong in ale, as, sim lou beh tiu chu. Chua chu kichai na. Ahivanga, Pathen message chu thupi. Gil mong mong hi, sopite ho. Eiho mite a dinga Bible ban chet a lekhabu hi pen chi. Kasim teng le kangah thei. Phat chi lam kahet chi. Hichea hi, tua hi, eiho keu hitalou a, mun khat kahin sim phat ipi ahi, ihin het diu ahi. Chua hi, ahi choi jousen, page khat nan sim diu ahi, page 245, latest edition pa chu, oh, verse 54. Atin ngai bo. 245. Verse 54. Current affairs kahin sei ding tai. Vannoi thilsoh. Vannoi thilsoh ahin, ipi kasei ham tu masanga chu, haptu Pathen ni masa chu, chi masa, masanga kasei khat aumin. November 5 a hi US President election um ding ahi. Jongle Pathen in atundoh ding chu, ana seisa hi dan chu kana sei. Election voting ahung nai cheh cheh le hung ha khom cheh cheh hon in. Mihem lunggel dinga chu Pathen thusei hi dihlou ding tam, tina chan jong alou ahi. Hijongle a last minute, a last ni kho chu ima jouse hung kikhel jeng ahi. Chua kona hi Pathen thutep hi guilhung jing kei ahi pa hi kicheh ahi. Tua hi kahin sim ding ahi, Pathen in ipi asei ham. Na, 245 ahi. Nangho napanhu diu nam mite kalhendoh sa aumtan. Nangho nangaikhoh diu le, keiman kangailut banga, kakhohsah banga, nakhohsah diu nam katundoh jong aumtan. Hiche ho chu nagam pumpiu vaipopa sanga le ijat a tiam? Le thum a thanei jo, keiman nangho dinga katundoh peh aumtai. Hichu itia asei ham itia hile 26 June. Tumasang mi khat in dongin 5th June ahi katin kasei hile, sorry, 26 joh a asei. Keima Alpha le Omega, hatchungnung Pathen kahi e. Keiman kakhohsah banga nahung khohsah uva, nahin seipeh uva, nagam pumpi uva ipupa jong kicha a chat ngam louva nahin koi diu ahi. Future tense ahi sopite ho. Future tense ahi. Hiche hi June 26 nia sei chu. Ken news nilhah seh le BBC kavet ji. International news. India news kavet nom lou hi, jou le nang in ahi. Mi chu amai mai hi. North East Live News dehset khu. Eiho thu kho um phat le. Rally hoi chi phat teng itian sei ham teng kavet ji le. Ana jao ji kit lou nalai. Alungthim set dan dan chu na. Hichu hin, hiche hi 26 June 2024 nia asei. Napan hou diu, nam mite kalhendoh sah um tan, ati a. Asei a chu ipi ti ham tile, anoi langa hi. Koi ham hiche haimil dinga, nanghon neihaimil jongleu chun, keiman kahaimil thei pouve, kasem til a pat a nangho hi, nam jouse lah a lenpen a dinga, keiman kamusa nahi tauve. Pathen loupi hen. Hiche gam thanei ho chun, keima thusah dungjuiya nachung uva na hin tong uvin tin, thanei tahtah hung hi diu, keima thusah banga nangmaho lunglam tahtah le nangmaho deilam tahtah nahin tohpeh diu, ajeh chu tunia hung kiphong hi koi hetiam, Hingjing Hatchungnung, Emmanuel, Alpha le Omega, lei le van thanei hatchungnung pen Pathen keima kahi bouve. Ipi lou ham na. Ipi sei ve diu. Ijou a, he, Jeff Akai. Dempan jong ngai hen. Chilai dempan jong ngai hen. Nadem u hi koi ham. Nadem u hi koi ham gel uvin ajeh chu. Nadem u hi, nahou pau, nadinpi pau, Bible a kisung pa natiu va ahile. Tuni kho a hi, chilai a hung kiphong pa sanga na Pathen chu hatmo jo ahi. Dih am? Kum lha 17 kiphong a, kei Alpha le Omega kahi, hatchungnung Pathen kahi atia, na Pathen u chun apho thip jou lou ahile. Hin dalha uvin hung uvin. Ahi chu chu in khol tho uvin tia hi, free gift jong kape a kalhang sap sap chu la. Kei hi angol a nei gel u ham, mo pen pen jeng dia nei gel u ham, sopite ho. Ahithei poi. Nam kangailut jeh a kape nahi bouve. Thil tampi kachan ahitai, hichea kahung jeh ahi, seipong kati. Kachan ngam e, kachan be nalai ding ahi. Ajeh chu, Pathen in bol in ati chu kabol ding ahi. Tuni kho a, inopsahna, i church a jong chan ngam lou va, ani ngai phun phun vai le nang na ngailut lou ahi, sopite ho. Mi pahni nahi u ahi. Jang pet pet a thu isei diu tai. Ning ning a isei phat hitapoi. Igenthei sot behseh tai chu. Relief camp a um ho khu nalungset lou o, kakoma damlou um ho khu, neh ding lhahsam jeh a damlou ijat kajen hitam. Chuchu tip of iceberg. Icha inaoteu mi ijat, numeite ho, chatse hitauvem, nahet uvem, kasei ding ham jachat um ahi. Kasei nom lou hi, vana kimu mo sa uva. Chuchu kipan ti ding nalai. Sei leng lai tiu ja di hi, kasei lou di. Doctor kahi jeh a kakoma um a confidence thu sei u hi. Society u tel ding hitabouve, kida um ta hibouve. Igal sang uva. Icha inaoteu chonset future ding kiti jat jo um nalai. Chuchu, ipi sei thei kit nalai ding u. Kalung ana jin kahung pao kit jeh, sorry. Kana, na kasah mong mong tai. Kalha sei tu masang chun lamkai khat in eihoupi. Amin seipong katin, nang ngailut tah hi ama jong seiset jouse chang ahi. Chilai chungchang thu promote abol dan ho in seiyin, demna chan dan in sei. Ken jong kaseiyin, lamkai pu, kalha sei mong mong tai, ho lamkai ho chunga. Kei hichea katina kapen a Pathen thu hi, athu a jong asei a, ima jouse Pathen a kon ahi chu kakicheh, ken 300% ahi kati a. A proof a, ima jouse um a Pathen hung kilah jing a. Pathen in eisem phanom uva, eidoh sang uva, itobang chan bou. A proof dimset a, ahoi lai lai bou focus uva, asei uva. Itia chu mipi apui ngol ngol u chu iti kei hin ipi kasei mong mong ding ham. Anasa kadam boipi jong khu thupi ahi. Chu kalvalai chu isei sah sah u iti tapoi kalha sei kati. Ama pun. Ama chun. Pang ham ham hite ahi ti. Henge. Kasei thu hin, kalunghan nai sai lou hi. Kabol tho tho ding ahi. Chai sang. Kei ti mai mai lungneo kahi poi. Thudih kahi, chu kachanga kading jongle kadinpi ding ahi kati. Kakipah in, nangho jousen nahethem uvin. Tunia hethem nailou nom jongle, nei tahsan un, sopite ho. Tuni hin sacrifice, ima, maban, phatchomna ding vea hung kahi poi, thutah kamu chen jeh a. Day one a pat a chilai a ka um a, kachihna kahetna jouse study kabol a Pathen cha kahi, na mipi thahsa kahi. Lhahsamna tampi kanei. Jongle Pathen ol ja thei. Kahinkhoa miracles tampi hin toh a, hichan hung chu kasei tai. Hichepa thusei na ngailou va ahile, thu dang dang sei a ho chu nagel thupi jo uva ahile, dihlou ding ahi sopite. Ijou lou kahin seina lai ding ahi, ipi kaseina. Topic a lut kit leu hen, June 25, 26 nia Pathen in nagam pumpi uva sanga tha nei jo ha jo katundoh ding ahi. Kana kagon jong aum tai, ati ahi. June 27 nia chu ipi ti ham tia ahile, live in kaven kiman jong. Jingkah lang ahi, matho ngai in, US timing toh iva kibang lou hi jeh a. Donald Trump le Joe Biden presidential debate 27 nia nei pai chu. Pathen in 26 nia katun ding ahi tia ahi. Joe Biden sei ding hetlou chu last stage a. Sei jouse flop jeng, alungthim jong kichem lou jeng. Mark sign kibua bu se ve a pao jong, o jong ding lou. Temna jouse changa, a supporter jouse jong thadai uva. Ni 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 thum jou a ipi sei ham. President election kate lou ding tai. Ajeh chu kadam theina na jou poi, tagi surrender. Chea chu hung kilheng kilheng uva Kamala Harris hung dingdoh ahi. Tun Kamala Harris alel tan, nasatah in Donald Trump in ajouvin. Election ajo keu hilouvin, Congress kiti amaho system aumin na, amaho bicameral system ahin, class khat in seipong khat in eiho toh kibang poi. Eiho langin kisei le absolute majority na, nop nop bol theina ding chan geiya jong hatna anei. Chuan Pathen thu mong mong. Doithem ho thusei jong atah jou hi kei poi, thu lamdang ahin, tu chungin doithem ho jong akiphong jah jou uvin, Donald Trump chu kasuhmon got uva, kasuhhat ho bang uvin kadoi uva kichem thei poi sung atiu ahi. China vetsah chu mutheilou gal hi in play everywhere, mun jousea hi active ahi tina ahi. Sopite ho, kahin seibe nalai ding hi kidang nasa ding ahi. Elon Musk ti pa hi jong, Donald Trump hi assassination attempt ahin kap uva, bill ahin kap uva chu Pathen in eihuhdoh ahi, tia lhamphong a asei a. Chujou a kona chu Elon Musk jong lung kikhel a, ama support abol jeng. Chuin Elon Musk in tunai cha a athusim kavet ahi tengle, Elon Musk jong mi hausa tah ahi vanga, billionaire ahi vanga chu Tesla neipa ahi vanga chu lunggimna tampi anei ji ahi. Ama hi South Africa a gam a hung khanglen ahi. Chuna hin ama jong tu lang lang hi Pathen agelkhoh dan thu ahin sei uvin. Aman aseina chu Christian ho hinkho mandan. Christian iva Sunday school na kai vanga chu lunglut tah a na kai lou, mi kam tam lou ana hi ama chu. Aloi ten ana bolset u, ana noise u, ana hi ani. Lekha asim a sim a hung ching to ahi. Ama chun jong tu hin Pathen Christian ho hinkho man kakivop vop ahile ahinkho man u hi nasatah in eitong khai ti. Tua hi US America Christian ho jong khun Elon Musk chu taopeh ding u ahi ti chu asei kit ahi. Donald Trump kaina ding jong taovin, Elon Musk a ding tao diu a poimo khat ahi. Ajeh chu amaho kithopi uvin, akipang khom hon in. DOGE kiti hi in charge ape ahi. Athah department thah. Department of ipi ti ta, DOGE. Governance efficiency na, government efficiency te mong mong ding ahi. Department khat asem a, Donald Trump in Elon Musk chu achilai mun put nga chu pai. Kitho jom hon ding, kavet vet ahile, Donald Trump hinkho a kona jong Christianity deina. Christian mina hi mai mai hi ema. Pathen umlou a, Scientology tina, chihna a, hinkho mang mi ana hi. Tu lang lang a hi Pathen um mong mong e ti hi alunggel a um ta. Chuchu ahi in, CM Lalduhoma speech, national news sei taute, international news sei chan chun ngat ta ding te na. National news a hung tiuvin, Lalduhoma ADP sei am. Tulai India ho boipi media houses hon aha sei le debate aha bol pen pen la upa khat chu hitai. Lalduhoma September tarik 4 a USA a ga thusei chu. Tulai ha sei pen hi. Debate abol uva, nasatah a adem uva, explanation abol angai ati uva, aman la ima sei pen hi dih lou. Ipi asei chu kihet chen ahi. Maryland kitia 2nd September chun thu kasei in, Zoro ho in 1988 a ana kiphutdoh chun, ka jat nampi mi, Chin Kuki Mizo mi ho jouse hi, India a loikhom dingin toh ana um e. Keiho kikhen thei kahi pouve, eiho kikhen thei hi pouve kati le. India jong kipah mo kasah jo. Na thum lou. Indianapolis a September 4 a kache kit a. Thu chom beh khat, sot thim asei jou a China thu conclusion remark ape chu. Aman asei chu ipi ham ati ahile. Ibola tunia chilai a thusei dinga kahung ajeh pipen khat chu ipi ham ati ahile. Eimi ho jouse, Zo son, Zo nahak jouse hi, kikaikhom ding, umkhom ding, kikhen thei hi pouve, ti hi, kalunggil a kahet chen jeh le, chuchu, tupna a hung kahi in, ajeh chu eiho jouse Pathen in, nation khat a, nampi khat dinga eina sem u ahi. Pathen hatna jeh a chu eiho hi, kivaihomna khat a, i umkhom diu ahi e. Eiho hi gam chom chom a kikhen thang jong leu hen, i mi hinau, i kinainau hi, chuho jouse khalval ahi e. English pao a kisut kasut doh ahin, kahin translate jeng ahi. Eiho hi dan dihlou tah a hin kikhen u hiuve. Hijeh a hi, kivaihomna khat a i umkhom diu apoimo e. Pathen hatna toh i umkhom diu ahi tia. Ngahpeh a kasei le, chuchu secessionist na. India gam akai kit uve tia chu asei. Hijeh chun demna nasatah ana toh. Sheikh Hasina, May 27. Sheikh Hasina chu nahet u chu na, Awami League Prime Minister posot pen jong hinte, Bangladesh a. Ahat pen jong ahin. Ama chu May 27, 2024 chun. Hitin asei media. India jong hungin, Prime Minister pa jong hung kimu uvin. Media seina chu ipi ham tile, mi kang khat ahungin, January tarik 7, kum kit a khu election a hi phatah a nakaidoh theina din nang kithopi inge katin, nangho gam toh Burma gam kikah sia hin Christian country khat neipen. Ahilou ahile landing flight ahilou le lenna ngahna thei ding mun khat neipe ding ahi, tin ahung sei atia. Chuchu alungdon jeh a India Prime Minister pa thum ahung sei te. Chuchu May tarik 27. Chujou chun lhakhat jou in September lha chun ipi ti kitam, August, June lha chun. Mi khat in Kuki country thu ahin sei kit in news ho a. Eihon isem u ahipoi. Hiche ho thusei jouse hi ahin lakhom in Kuki country kiti hi J Grierson kiti pa 1904 a ana jih Kuki map pa chu YouTube a ahin sei. Nasatah in ahung viral kit. Ama chu Adi Achin kiti hi, hiche bolpa hi. Hol ho hi. Tua hi Donald Lu kiti pa chu ipi koi ham tia. Donald Lu ama hin, Sheikh Hasina hin amin aphah lou chu, mi kang khat ahung e ti chu. Asei lou pang. Ahivanga intelligence in abol uva ahile Donald Lu kiti pa hi Assistant Secretary of State for South and Central Asia Affairs, US government noiya. Hiche pa hi hung ahi. Tua kasei nom chu kahin sei ding jeh a kasei. Burma langa kisukha ho jong kana ve jin, kana jen jingin, alamkai ho jong hung jiuvin, athu ho chu kasei dong jin. In National Unity Government ahilou ahile PDF ho hat cheh cheh in, ati ahile, junta hin jou leu chun ipi tin akivaihom diu ham tia kadoh phat in alung adong jin. Kijou tauva jongle kiti ding ham ti tabang chu. Kichuna um ding ham ti ho chu alungdonna khat ahi. Amaho jouse democracy dei uvin, junta chu communist kivaihomna dei uve. Communist ti phat le koi koi ham, gamlen, China, Russia, North Korea kiti ho loi. Chuti ahile, eiho toh kitho ho loi, Arakan ho kiti ho loi, Christian kiti u ahi ve. Christian hin, eiho toh gam kigi jouse. Ibola chu kasei ham ati ahile, Pathen in kalung nato uva ahile, nangho gel sanga lenjo kapeh ding ahi ati chu. Pathen dinga hi mo ti um am? Ijou a jong chu sei ta chu la. Hatchungnung Emmanuel, Alpha le Omega le, vana thanei Hatchungnung pen Pathen keima kahi. Ahivanga hou ma pum chu. Ibola kasei ham, imo pe diu hilou chu men. Nei tahsan uva, kalung nato le ti chu. Kalung nato iti phat le Bible ihol pai pai le imi ti dinga chu, alung, eiho dinga dei tung um ahi. Ajeh chu nang dei le nei jeh uva, aho chang ta alunggel hung sei peh chu. Hiche hol theina diuva Pathen in lekhabu eisut sah u. Pathen lunglam ipi ham chu May, June in jong ina sei tauve. Ahung sei sei in, apom loi um in, apom didol tampi in ipang pai jeh uva. Tuni chan hi a igen thei lai. Totna hi poi sopi ho. Iboinau hi eiho pai mai a ka. Meitei ho toh eiho ka hi le vang chu. Igel uva le igel gel u. Hijeh a kasei jingin, hiche gal hi multifaceted, multidimensional. Complex e, gal dang toh kibang lou ve. Kidang ahi. Eihon jan hi dongin, the audio tape leak jeh chun, iti tai audio tape leak chu, August 5 ham hin. Chua kon chun, CM pa natoh ahi dan le, Home Minister pa ho kitho dan chu, mipi nan het tep se chu. Eihon chulai hi nikum May June a chu, Lhagao Pathen in kan choma, ahung kiphonsah u ni ma so sei sei so ta chu. Chule khamu jan ha kasim le kisun so kei hi. Green tah ba jong amin pha hi. Alunggel jouse. Tuna lungdong tai, ka Pathen hol mo tai, kei eihol mo tai, kei sivai kikan chomin. Ka kithopi thei tapoi, kei kisonpi jeh a bol ahi. Alungdong in, ahat mo cheh cheh tai. Ati hi. Na gam pumpiu Bible ten, na gam u avet lel uva, na gam uva thao um ho, resource um ho, avet lel uva, gal abol u. Keima a Pathen un, sivai nasei. Kei hi gam pumpi a, kei bouseh keu hen ti lunggel kanei ahi. Hijeh chun, kei eihou lou, hou neocha cha suhbang ding lunggel kanei ahi. Ama tuh hita chu. Khatna chu gamvai pop ten igam uva palm tree plantation, Adani Group kiti ho loi. Contract kisign sa ta chu igam jouseu namphoi lahpeh ding u, palm tree tuhpeh ding u, mineral resource house ahoi jouse lahpeh bol ahi. Alangkhat a, Meitei te dei chu, neocha khat ana hi bou chu. Khodong kum 100 jou teng le itu ichateu hoiya cheng diu ham ti lunggel a kisukicha uva. Hiche insecurity neina uva kona, itile thinglhang gam hi kilahpeh thei diam ti lunggel a nei ahi. Adih tah chu chunglang ho kichepna ho chom ho khai. Hijeh hin tua gamvai pa jong lungdong deh tulai deh sila hi, pao jong pao jong ta. Hichea sei sa soh kei, achai chan di jong asei hi, ken seidoh pong kati, na kihol mo diu ahi hichea. Thuguh mai. Hichea kisei lou, thuguh jong video record tampi kanei. Private a hichea kisei. Ihet nom teng uva, Pathen lunglam eiho dinga ipi ham ti ihet teng ule chun hiche in sim ding u, in hol ding u, in doh jong nei doh ding u, chulai evangelist ding u jong doh ding. Pathen in June lha chu, thil umdan kavet lai le evangelist ten jong boi boi a boi jeng a nung ama helou u. Galjam ho jong chulai hung hung masapen ji ve tau, kidang kasa hi taona man dinga. Galkon di ho jong ken kato ji hiche vang kitaosah uva che jiu chu la. Kei chu hiche member kahi lou pi a. Ahivanga kalungthim a kachen ti phat phat le kache le. Thuphon jong na kitoh cheh cheh ji kit chu, kidang ahi. Chu chu ken record kabol soh kei a kavet vet lai le hiche hi. Thil maimai hitapoi, kalunggil a thu ging chu. Hiche hi nakoi thut ding, nachin thut lou ahile, khatvei thing le pang ding. Agin abei le bei, eiho loi chu, hapta masa kathusei kidong jong le ijat hi ti ham kahe talou chu. Tho ho hat lou te hi bou chu na. Pathen thu ngai jong le, tuni Pathen thusei chu ngaina lom lom e ti, ti siam ti le kahe poi. Tuni run ka le kihai min ji tau chu. Hiche nom lou jeh a Pathen in kei mi mo belbul pa chu lunggel eipeh a, tunia hiche inei u ahi. Hiche hethem louva, ikisugenthei thei diu vang chu kei kanom lou ahi, sopite ho. Genthei sotna dinga ihil koi koi ho loi chu tuni khoa kihet chen ngai. Asei thim thim pa la ngai si le vang kei kasei thim lou mai thei. Hijongle thudih chu, sana chu, vohpi, sana hi chu, vohpi kihosah jongle sana hi thotho ding ahi. Mihem in kiho jongle sana hi thotho ding. Bang kikhai jongle sana hi thotho ding. A value mang lou ding ahi. Pathen in eivil na ve hon pompo hitiuvin, seise hitiuvin, sunem jongle na value chu mang deh lou ding ahi so. Chi page khat na sim jongle Pathen a kon hi kicheh jeng ahi. Page ijat ham chi hi, page 400 hisap ahi. Sopite ho. Ching u hitiuve, chingdong dam ute ti kasei nom e. Iboinau hi, Pathen in alung itoh pai le, ahithei ti ngai ma jouse hung kibol toh, tua hung kihe be pai hi. Eihon isei jong hipoi, imemate hung kipal jiji, hung kipal jiji uva, eiho dinga pha jiji. Eiho hatna ijoi ma chau bou pi so. Kimo til til pou te. Memate kamo sah sah jong kitil pou te. Pathen dong utin, Pathen bol un ati papa le mo te. Pathen ahing ahi, aw ja thei hi, pao thei mama hi. Doh thei mama hi, sopite ho. Eihon drawing ibol uva Pathen chu hiti dan a bol idon u ijol pi chu ibol kit u hi. Chujeh a kihil u chu ngatau hiti, sopite ho. Local news a vet ding chun ipi ham tile, Armed Force Special Power Act, District sagiat, Imphal District sungsia ahung kikoi lut tan ahile, aboi khu cheng uve. Na, jan lah news ho jong chu, local news ha sei dan tiu ve. Local news a thupi pen chu ipi ham tile, a Pathen teu jong kiphong jin kha la la le. Hiche na melmate khu adinpi khat aumin. Adinpi pa chu ipi ham atile, min vang kasei thei poi ti ahi. Pathen loupi hen. Eiho, idinpi pau hi, melmate Pathen jong amu hi, kichau hi. Sopite ho. Mi vangpha mong mong hiu hi. Mi vangphatna kihet lou chu vangsetna lenpen ahi. Hijeh chun tuni kho in, da um tah kalung. Ei, suna mama khat aum hi. Hijeh ahi. Pathen in iham khat beh seichen ngai dinga pohbih nai pe jeh a chu kahung hi. Chuchu thil dang ahipoi, ni 10 chesa chun Kuki Media kiti channel a hin Pastor Minche khat toh anchor pa kihou lhon. Pung 1 le minute 20 ding deh kihou lhon e. Chuva hin thil chom chom asei uvin, amin chet aphat lou bang chun, Pathen in tua kasei jouse ho hi Pathen a kon ahipoi ti lunggel nei puma kihou chu. Akicheh seh seh. Amin vang a kapouvin chingthei tah in kihouvin, hijongle a intention u chu clear ahi. Akihounau chu vel nei kangai in, hijeh chun, amani kihou chu thupin kakoi poi, atahsan lou dong le chuti tahi. Hijongle, mipi ho, gentheina tho. Hahsa genthei ho, Pathen alungset tahtah, angailut mong mong ho loi hin. Atahsan uva, amen abol uva. Akicheh lou peh chu tuna kicheh tai ati soso pa chu ken. Hetthem hahsa kasah e. Ajeh chu chilai thusei ding chu chilai hung lou a thusei chu iti kicheh mong mong ding. MBBS kahin chai in, kum 5 le keh, Pathen lungset in first class in kachai in, MS kum 3 kahin jil kit in Pathen jal in first class in kachai in. Chua kahetdoh chu ipi ham tia ahile, theory le practical kiti hi MBBS training a poimo. Lekha chu sun le jan a kisim ahi. Ken jan khovah a lekha sim a tou chu kho kasah lou ta. Ka body chu kitrain jing. Tua jong pung khat thum bou katou a kalel lou ahi kahi. Training chu bailou ahi. Theory lekhabu chu poh kho. Kipoh jou lou ahi lekha kisim lou chu. Ahivanga, kol le vai, Meitei tampi aum. Lekhabu ngala ngol jiu va. Asim jiu ahivanga, damlou toh kihou phat le sei ding het ji lou chu. Theory chu lou va dimset ahivanga. Clinical class kiti ho, practical kiti phat le kilep jiu, lekha sim nom jiu. Chuphat teng le mark sang pipi mu ahivanga, a practice a chu. Damlou ho ma kivetsah nom ji lou chu. Lekha thep vanga chu, doctor them le pha hilou tina hi chu. Chuphat teng le, theory kipa thim jong practical a ga fail a, kidalha pai jong mi um kit chu. Hijeh a hi theory le practical. Practical iti phat le mun tah a che ding, damlou medical science kiti chu, medical damlou pass, first year a khu, vun a pat a kahin at uva, keiho batch a jong kei a masapen kahi. Mithi khu table a kikoi a ni tabang. Avun a pat a layer by layer a ki at a, aguchan. Kum khat sung chu ki at a, athem them a. A parts kisin hi chu. Aphe umdan, athagui china, thijung china. Namse le chu pung khat kina a. Pung 10 a pat pung 12 kah. Niseh le kia la, anatomy class kipe a, pung 12 le pung 1 kikah a chu gap kinei, lunch ga kinei ji, kuti kisop a mithi. Mithi lam puma chu an kinei. Na, chuchu practical ahi na. Practical hi phat le amun tah a che ding, khol ding, tham ding, kihoupi ding. Na. Hiche lou a theory a Bible chu ken kaneo a pat a kasim ahin, niseh a Bible sim lou a hinkho kaman thei lou. Jeng mai mun memory verse jong, kite lute kati le first ka. Kakiphatseina hipoi na. Hichea thu um hi kihe mama hi. Ahivang hichea thilhung toh hin kibang lou chu. Jat chom hiu hi chu men. Ajat chomna chu hi chu. Amun tah a nahung khol a nahe lou. Amun tah a hung khol lou a chu ibola gal a kona hiche namanchah uva. Chulai thil chom khat chu explain nabol lou ham. Doctor nahi lou pha e. Doctor hilou chun damlou najot lou diu. Ajeh chu practical na fail. Theory vang chu nahe. Na, adil jeh jong nahe lou. Hiche hi, sopite ho, ibola kasei ham, koima pate mai poi, inam future ding uvin hichea kisei chu, inop thap lai seuva igenthei sot ding u. Kangpokpi Lamka chu pung 7 pung 8 ijot ding u. Goju ni le iche thei lou ding u, kah lah le mi mo hon ihung suh kichat ji. Chulai a ni le cha jong be pai ni lou. Ichan lou mo mi chu kijou diu. Pathen in solution hi o khut a ikoi u chu. Ima jouse hichea ikoi diu ahi. Galsat lou ding tina hipoi sopite ho. Galsat ding nati poi. Nachoi thei thei choi un namelmateu hi. Nangho sanga, aleli a, tamjo. Ahiuvin, nachoi choi chu kamanchah ding ati. Hijeh chun, hiti hin, akihou lhonin, neokhat in briefing kate, koi hile, hiche media ngaiya, kei thusei ngai kit nom ahile. Nahetchen lou ahile, nahin thah houpi thei uve. Amaho kihou mama chu kahin sutdoh dingin, kahin sim ding ahi. Ajeh chu thil hi, ikiseipeh lou ahile, itanang gam diu ahi. Blind hit, blind hit ahilou ahile, aning ning a kikhel khel phat hitalou ahi. Ki debate phat jong hitalou, Pathen a kon hi ham, hilou ham jong hita, sei phat hitalou, ken 300% Pathen a kon hi kati le ahi, ahi jeng ahi. Nihung disprove lou ahile, nihung disprove in kati ahile, nahung ngam lou ahile, chu kei adih pa kahi chu la. 100 katin jong nahung pouvin, 200 katin jong nahung pouvin, 300 kati tai. Khat beh chu nahung cross check nahung pou. Khatvei kimu te nei ti jiuvin, ken, amun a naga sei ding u, nathilmu nahet phat teng le kei mudan toh isei khom ding. Na Bible nan kichoi uva chu thu isei diu uva le, nahung masang uva nalunggel mama toh inalung diu kana lou ding, ken phat kanei poi. Nachi man hiu jongle chule khabu hi nasim ding u, nasim uva nahet u, nahet them lou le, nalung toh kitoh lou le, nahung diu cha chu ikinel diu. Chuti lou na Bible nan choi uva chulai napel lai seuva, kei toh kihou a nahung uva hile. Aga chu hetsah, phat nangsah, phat nalou ding. Chuchu kasei hin, Mangtai Thulin jong ana sei na bulin, Doctor Pu, nahin nel nel ho, ahilou le, adem dem ho toh hin khatvei nakihou ding. Okay, I'm ready. Arrange bol in kati group khat a jong chu. Chulai chu kakinelpi ho chu, theologians ngen ahi. Pastor Reverend ngen. Hinge, gong ho, I'm ready kati ahile, ipi sei vang. Chi sensitive chu hin, bol lou apha jo tiu. Sensitive thu chu isei chen lou uva, ipi thu a sensitive a chi sai sei tiu ham kati chu. Kei kadih maithei, kadih lou maithei, ken kasei chu le, hung hil chen un, I'm not a theologian, bula para kasei, kaloipa khat jong chu kati ta chu. Tabang thu hung tan kagamu in, kei vang convince kahin, kadih ham kadih lou ham hin khol chet pe in. It's my humble request. Kei ni hung suding kati, nangho jouse ding kasei lou nalai chu. Ibola, ibol kibol ham na, ajeh chu chi thuguh hi. Nam, inampi ding uva, golu pen ahi, sopite ho. Pu Pi jong idem dem uvin group khat a chun ahin dem dem uvin le, engineer, keiho lungdim lah dinga senior pen hitante. Chingthei tah le khathem tah ahi. Amin vang sei pong kati. Aman jong, insung pumpi uva chulai mun hi tahsan uva, lekha bun jouse ama Kohima ahilou. Guwahati a flat anei u hi. Oil company a natong ahi, le a le na hita. Ama hin, miho kinel, kei ei deh deh u chu mu ahile, thu khat ahin sei, ahin sei. Pu PS ahin dem dem pa. GMFDI a Pathen thuphon khu um hilou hile, Pu PS jong khu, Sot a biryani kichoh chai ding tai. Adih lou vang kasei ngam poi, ama sei kasei. Ken vang, alhum masa ding kichupi ding mi um ahi kati. Na, ana chu biren lunglut hi chu. Ahivanga chu aum laise chu, chu i kithodoh talou ding u, min chotpha i nei ding ta chu. Hin lou talou ding chu. Pathen in chibai tao jiu va hi, galmun a ho jong hansanna pe uva. Melmate hung seu le su kichat ji a. Buffer zone a hung popo le nervous jeng hin chu. So, kite. Sa ngam lou piu chu. Lhani masang jong chun, nikum lai thu kasei uvin, Sugnu area captain khat lamkai pa tun kakithu jah jing u ahi. Khatvei teng leiset hi, pung kah ni jong hom ding hi, miracles kisei le. Pathen thusei, ama sei ho jong hung soh kei. Khat le ni evangelist nu kampau hel pai mai chu boipi kit u chu nau kasa chu ma. Ajah toh chiva hung sei pa khu. Ahibanga seidoh lou jong hi khat maithei hin. Kei jah jouse chu kipel khat sang lou chu. Aman asei in keiho lam mi som tou ka um u thang deh tua. Wa, ipi thei dia, walkie talkie a khu, line kila ama pi jo, to jiu a Meitei ho toh kichou chou jiu, Meitei ho keu phat le mi atam uve. Ati kiti jiu ve ti chu keiho la lhom sa khat kahi. Ei ve phat le mi tampi pi ahi mu jiu ti chu. Hiti chu hi sopite ho. Tuni kho a hi, ipi lunggel na gel mong mong uva hi. Hiche lai Pathen vilna le, hiche lai a hung tao ho hi. Iti dan a. Gotna apeh ding chan kei hung gel nei ti. Ga gel mong mong uvin. Na, kei jong phat nei leng, nikhat a pung ni, ka ni sia ka jao mong ahi. Nom jong nom ahi, Pathen lhagao mi kifeel ahi. Ijo in ka boi dan ka sei tai, Pu Hejang Misa jong aboi in, Pu Seilen jong aboi in. Ka boi soh kei uvin, Pu Pia jong boi a boi ding ahi. Hinla nikhat a pung kah ni chiva hung thei kiti pa hi olsa um ahi. Nikhat a hi 24 hours um ahin, pung ni kah Pathen koma tou a bel chu Christian dinga chu ipi setna um ham. Sopite ho, i mimo behseh, gilou behseh mihem hi phatthei boh theilou, lungset theilou mihem jong um kha ham ti hi ka lunggel tai. Kidang ahi. Ei pao ngel ngel a ima jouse kisei hitai sopite ho. Hijeh hin, hitin ahin sei tauve. I boinau i het u ngai hi. Ken koima dima kasei hipoi, ka lungnat jeh a kasei, kasei thei jongle. Lha sagi jou a kasei hi, nopmo sa diu. Koi jouse. Ajeh chu. I gam le nam, i misa te ka ngailutna a kona hung potdoh thucheng ho hi. Houlhatsa ho jong ka oimona le ka noisena hilou hel ahi. Thil umdan kasei thu hi. Chuhin, anchor pa hin, Kuki Media chun hitin pastor pa chun ahoupi in, houbung kigop thei louna, ego and pride, ipi ham tia doh ahile. Pastor pan, houbung kigop thei louna hi, kiletsahna jeh, kibol theisahna jeh, chuphat le degree sangpipi nei a kona mi noiya kituh lou doh jeh ahi kigong thei lou ahiuve, ati e. Zakai jong chu, thingphung a konin ahung kumlhai in kineosah tah in Jesu ajui e. Mihausa ahi vangin. Chutichun gel thei soh kei lou hen, Pathen in akikhen ding ahi got nahi poi, pumkhat ti lou ve, ati e. Pathen natoh jong hi service dan a ilah tah jeh uva, ilom u diu pa jou iboipi le. Kikicha gam ahi e. Akiti lhon e, kio lhon e. Anchor pan jong asei in, kipumkhat taleu hen, pastor tampi nei uvin, lo asang uvin, houbung thai hung phat teng le, toh ding service chu hung lhom jep dingin, atoh mun dan a ding jong, chan ding jong mi aum jeh a, tijat hinte, ati lhon e. Kei sei poi, aman keiho kasei hi bou ve. Hichu le unity mong mong chu Jesu a kona ahin, amavang ahin, ahithei mama ahi. Eimaho vision le program a iche tah jeh uva iboi u ahi ati. Pastor pan Bible mun khat a quote abol in, chuchu Acts Solchahte bung 2 chang 1na. Aman asei in, mun khat a, lungkhat tah a taokhom dinga Pathen in eigon ahi ve. Lungkhat kitah in taokhom poupou leu hen, Pathen in kilungkhatna eipeh diu ahi. Na, Pathen ngaitah thu kisei hi. Mun khat a taokhom dinga Pathen in seijuite jong chu ana ngansea, mun khat a taokhom uva. Chang 2-na khu, Pentecost nin abonchauvin mun khat a aum uve. Chuin phulou helouvin van lama konin hui hattah ging bangin ahung gingin, atounau chu apumin adingsoh jenge. Sopite ho, Pastor pan si kot ahi. Akot vanga chulai mun a dem ahi. Chuna sei chu ipi ham? Nikum May tarik 11, 13, June tarik 24, May tarik 21. Houlhasa ho hung khom uvin, ka hou lamkai ho chulai a hung taokhom poupou uvin. Keiman kingailutna lhagao kapeh ding, lhagao mangthaite ngailutna jong kapeh ding ahiuve. Kasuhhat ding nahiuve, kilungkhatna kapeh ding nahiuve, hung taokhom uvin, tia nakou hi chu la. Livei jeh a nakou chu la. May lha sunga. Kei jong kalhei lele a. Ai ning uva jong kache chu la, Executive Secretary ho jouse. Abang kom le kucha tabang in kivet hung jong, jan khang khang a kache. Ka duty jou a. Pathen bol in tile kabol jing e kei hi. Kahet chen chu. Jan pung 9 duty jou nunga, a in in a lekha kakipeh a kakiti ma, a gate kakikon chu nom lou hi. So, mi mu so nunga chu. Ajeh chu, chulai thulhung chu. Urgent, urgent jeng e. Che lou lou in, sei lou lou in, phat nei tapouve. Chulai melmaten eitum keh bol bol u chu la. Tuni kho chi vai tou va. Pathen vahchoi la isah sah uva ihai mil gam tau chu. Khatvei vei kanung che ji tau. Imutna ho jong inei lou piu chu men. Tao loi lou vin, an ngol in ithum tauvin, nahou la chai in pui loi lou vin, phat nanei lhom val uve, ti chu ahi. Sopite ho, akilhei chol le hi. Jeh hin, Pastor pan, tuni kho in, kasei ngai jongle, Pathen in hilai muna hi, GMFDI chu paidoh uvin. Oi, akai jong kasei pe, tuni kho in, ijong isei in, GMFDI tahsan ho, ti thucheng hi, seikhel ahi e. GMFDI kitahsan poi. Chulai a hung lhung pa, amun hin lheng pa chu ipo kiboipi. Chulai a thuphon ho jouse kiboipi bouve. Chulai GMFDI chu hi, page khat bou a kisun hi, sudoh thei lou hi. Jesu pen thu kisei le Bethlehem kimin phah thei te hi. Bethlehem chu thupi hilou ahi. A message chu thupi. Jesu ipi dinga hung ham, ti chu thupi ahi. Hijeh a hi, GMFDI ho, hung kiti phat le dihlou hi asei ho jong. Sei ta hih uve. Keiho nangho tabang bang, na u na nao, na nao na nu na pa kahiuve. Jesu Pathen in leiset a Kuki Zo chate domsang dingin, tilai a, leiset kisem masanga pat a natoh gon pa tongkha dingin leiset a hung pung lha tai. Leiset a hung tolkum e. Hiche line hi Moses koma Sinai mol a Pathen in Moses koma asei chu hi. Ka Israel mite kama ka koma hung lhung tai. Amaho puidoh dinga leiset a hung tolkum kahi, ati hi. Exodus bung 4 chang 10. Kichehsel ahi. Chutabang chu Pathen in abol a hung puidoh bol. Hung puidoh ahitai. Imphal a kona kasei jing tai. Red Sea thu sei tapou te. Itahsan soh kei teng ule, kidang tah a twikhanglen chu ahin sat kit peh. Igalkai teu hi sopite ho. Hijeh chun nang le kei tuni kho galsat nei ve. Chiva sim tau galsat chilai hi, itao hi, na galsat na mansah lou a thupi pen ahi kiti hi. Chilai khu kakap diu nati lou hi chu. Chiva na gal nasat phat teng le kavantil ho jong na ngah mun uva hatna in nanei uve, atiu chu. Vantil te longpi ho chu mi hangsan hi chu. Pathen in chilai tahsan keiho, kei tahsan ho, nikhat ni jong chun seiyin kavantil cherub khat cheh in najui uve tiu chu. Na feel uvem? Na feel uvem? Ken ka feel ahi. Kachanga kahin lou hi. Kalungmo mon mon jeng ahi. Hijeh chun Pathen kasuhmol pho lou ding tin, tuni chan in operation jong kabol kha lou lou. Ibol le le thi dei dinga um ho jong kabol in athi pouve sopite ho. Kum 20 val lam jo ta ho jong lam ajo ve operation kabol ahi. Pathen chu patep ding hi, challenge ding ahi, test ding ahi, aphalou lam kati hipoi na. Nei Ka promise hi patep un. Nangho dinga ka thutep athon ngai poi tile, thon ham thon lou ham ti chu patep ding, patep ngai chu la. Ka umpi ding ngai ve tile, ka try khat peisa ka mon pho lou pi chu na. Mi don lou, mi phon ngam lou ho, ka hung bol teng chun Pathen. Ka khut ka keng a manchah a, blade ka hin tuh a, hile ka khut a china pa, ka lungthim a ka gel a chi hi, ichan a sao ngai ding ti ka manchah ding ho, calculation chu dih chet chet thei chu kidang ahi, sopite. Chikal val a, phatthei, ka phattheina chang jong la um man tau pe ati chu. Ichan, ijat in i feel u ta vang, ken ka feel ahi sopite ho. Keima ka hipoi, ka nam ngailut kiti hi, het diu khat um hi. Gal hung um jeh a nam kingailu hipoi sopite ho. I neo a pat khangdong a pat a, mi ho hin dan hung kive a. I nam hin dan kive a, pasal khat hina hung kipon ahi. MBBS ka sim lai a, ka loipa Lalpu kiti khat, Sadar Hills lang mo khat, ka kibok batch khat ka hi. Keini ka kichu to po po le, nam thu ka sei u hi. Kidang ahi MBBS lai a. Ka gel in, Mizo ho, Nagaland ho, ahon hon in ahung jiu vin, alunglen uvin, anei jou uvin, acheng thei uvin. State anei jiu chun, ochatna na kiding ji. Eiho lang i vet phat teng le, future um lou. Lungneo nangin a kiding ahi. Kumpa sa, mi hausa ho toh kihing khom ti chu bailou ahi so. Chikal val chu nam ngailutna kinei a, nam thu kisei, kisei. Ka MBBS topic u, ka ki discuss, ka uva jong nam thu na lut pai pai ji. Jia hi nam ngailut kiti jan hi tu vang pen hi poi sopite ho. Jia hi mihem khat hi hai le, ja le nam ngailut na hi. Ajeh chu, tu deh dia hi, Pathen in ka nam dei lente nei u pi. Mi hampha nei ve, eitiu eitai. Koi hile chu nam ngailut chu, Pathen ngailut hi sopite ho. Pathen toh gon, thupi um hi. Adang tan tan chu, ipi hin, ipi title nei jong le, nam ngailut lou hi. Pathen in Kuki Zo chate hi, anam dei lena, ijo ka sim toh ta chu la, ka lhenna hiu ve ti la, hi hi jeng e Pathen in, asei chu asei hi jeng e. Ahin thum tho tho ding hiu ve, tuni bola ki ve vela kong a thu hi kong sei chin jeng tia hi le, genthei sot pou te. Na, ijeh a, bola chu Israel te chu, ni 40 jot diu chu kum 40 lhinsah na nau ham. Amit mo jeh u chu la, suhchom thei chu men. Eihon suhchom te tia chu campaign kibol bol nei bou ve. Chi kabol a katoh na jong poi sopite ho. Sopite ho, tuni kho a ka um hi na hethem u ngai. Midang tuni mo te pha thei lou. Service kanei, lo kanei, in kanei, gari kanei. Ka selfish nom ni ka selfish thei mama. Ka lekha sim lai koiman pen khat chang eichoh peh lou. MBBS a Manipur a topper a ka hung jeng a jong topper khat atha jong ka mu lou. Tuni kho in school kai jou lou mi ijat ka chop a, Delhi a ijat ka koi ham tun ka sei nom poi. Ka nei ka gou jouse, ka ichat lou e, nama ding, sopite. In jong, loan in ka la in ka sa in, car jong insurance in ka la in ka sa in. Nikum May tha chun, ka account balance chu lakh 5 ka nei ka account. Ka ve in gal hung kipat chun. June 20 a chu ka account ka vet kit a sang 10 bou ka nei. Sopite ho. Ban tha ka choh lou pi chu. Apoimo mo chohna. Sum hung kithum a kipe. Gam le nam a tu. Hiche pa chun, akisukha jouse jong kahin jen peh a. Mulou sasa jong lekhabu isim thei ding uva Pathen panhuna kabol a. Tuni kho a hi Pathen in noise jinga um Kuki Zo chate hi na melmateu na soh uva kakoi ding ti promise akoi hi. Hangsap a kapan ahile, hichu not thava hi kikoi chu ipi tina ham. Atou mun dalha lou ho chun ipi nasei nom ham kati. Ajeh chu tunia kabol hi kei a ding bou hipoi, natu nachate hon khankho ding kagel ahi. Pathen in ahi, sopite ho, kalunggel. Seiseng pon kati. Hijeh chun, chulai hi kiletsah jeh a kipunkhom lou nahiu le, nadih pouve. Kei sei hipoi, pastor pan asei hi. Pastor pan ipi sei ham, tui va houbung khat a um thei lou jeh chu, kiletsahna jeh. Athusei, athuchang man chu ego and pride. English pao a man ahi. Degree sanga leadership ngaina itam jeh. Pathen chibai hung khom uvin, lungkhat na pen. Tuni kho hi nakisukhom got got u chu kahet chu, KCLF in jong ha bol a nabol u chu. Technique chom chom nanei tao jong natao khom a nalou hin. Approach chom chom nachei u. Sahlang ho jong approach nabol u. Na. Theological College a jong na taokhom u, ahet soh kei, na movement u kei a tin kahi. Na lolhin lou piu va. Date 3 seh le jong, an ngol taokhomna na nei uva. Lamkai jouse jong. Na, kei jong ni vei ka dau tai, an ngol taona, KCLF hon tona. Ahipoi, Acts bung 2 chang 1 a, Pastor pan quote abol hi mun khat a taokhomna ti chu, Pathen in chulai mun a lhen ahi pouve. GMFDI na cha nom hi jong le S panum nom, taona um beh thei. GMFDI chu tui lupin athupi poi. Sopite ho, hiche chan bou, ichan lou vai, hethem lou vai le genthei toto. Kei jong hung peng jou jou ta pong kate, kabol ding, kabol ding, sopite ho. Kei jong kalel mong mong ahi ta. Sopite ho, lungset in nang ngainau tin khat vei sim lha mong mong lang, taona mong lang chu phat teng le. Ipi na mudoh mong mong in sei ding kati hi. Tua hi copy 100 bou um ahitai. Achom a jong in ana kikoi thim le kana lou ding hi. Vannoi a lekhabu mantang pen second next to Bible chi hi. Kuki Zo chate. Avel vel in sim in lang pom ding in koi uvin sopite. Hiche sin tamai lungmong a kihangsan. Hijeh chun, hichea asei uva, seichen ding kadei khat aume sopite ho. Hichun jong asei kit lhonin, Pastor pan aseiyin, chulaiya Pathen in mi avil teng le, Bible a mi avil teng le, polanga konin mi avil jingin, asung langa konin, koima sunga lut ngai poi. Mary koma jong polang na houpi in, Moses jong polang kon houpi in, atin, aban ban in ahin sei. Hichun asei ahile, hichea Pathen hung dian hi adih poi tia hi Pathen judge abol ahi. Sopite ho, eiho dem ahipoi. Hijongle miho hin chu ti asah. Hinla kasei nom aume. Sinai mol a chu Pathen in Moses ahoupi chu ibola Pathen kalunggel a eipeh ta chu. Ibola thingphung chu man ham ati ahile, Israel mite la man thei ding mi umlou chu. Hijeh chun Pathen in vel 30 beh hitalou ding ham. Chulai muna kamanchah thei ding mi nanei jeh uvin kipah uvin. Dilou ham? Hambohna a hung pao pa chu hamboh sunga lut hi chu la. Hamboh chu meikong in tum jing chu mem. Jan hi a Horeb tung tang ahilou le thupeh 10 thu a Bible eisim doh sah u mun khat a jong chu. Meikong a Moses akimupi thu asei chu. Khatvei ni a jong chu Bible eisim doh chu. Chukit teng le Balaam sangan Balak sunga lut chu koi ham. Bible sim leu chun chulai hi. Na Numbers bung 6 apat bung 8 chan sim tau. 22 apat 24 chan. Numbers a kisun ahi. Balaam in Pathen lungdei banga kalson lou phat a, Balak sunga, Balak chu apaodoh sah e, ati chu. Balak sangan chu paodoh ahi chu. Ajeh chu amasanga chemjam choi vantil khat ading e ati chu. Chulai lekhabu a jan ha kasim ahile, athupi tah a chu kamaitel vantil kakimaito sah e ati chu. Nethim uva. Bible a kisun lou chu me. Ahivang chu chemjam choi ti popo le Michael hi jeng chu. Ahivang chu ahi ka Michael vantil Balak kakimu, kamusah e ti chu. Balak in amu masa. Balak kiti chu asanga nia, Balaam chu thempupa. Thempupa chu namu thei lou jeh a chu vel ni, vel thum ana jep lou chu, asanga chu. Achaina a, Balak chu lengpa joh, asanga, sorry, sorry. Balak chu lengpa joh. Sorry, Balaam chu prophet. Na, kasei khel, sorry. Balak chu lengpa hi, Balaam sanga chu, sanga chu min anei poi. Hijeh chun chemjam choi khat amu a kicha op pai pai hi chu jam le. Achaina chu Balaam akimusah. Ahivang Bible a chu Michael ahi ti lou. Chule lekhabu a hi. Ka Michael vantil ati. Chea gilna kaseina hi. Hijeh a hi Bible a ima jouse lhing lou hi, sopite ho. Hijeh chun Palm Sunday nia jong chu mipi ho pohthim ati uva chu, hiche ho apen lou le song chang jong kaman ding ahi ti chu. Pathen in ijakai bol thei, eihon judge bol thei poi sopite, nasei khel u hi. Tuni khoa hi Pathen in mihem man thei dinga aum jeh a, anam dei hensa, leiset kisem masanga kona ana gonsa eiho ihiu chu. manchah thei ding mi aum jeh a mihem, mi pengthah, niklou ban aman ahin, chu akidang naisai poi, chulai a asei chen ahi, Bible a hi. Ahithei poi, nati uva ahile Songchan jong kaman thei ahi, tia chu lekhabu a asei. Hijeh a chu, sopite ho, hitia isei koi koi uva, ikhel koi koi uva ahile, itile, ikikhel diu ham. Chulai a hung khom pa hi, chonset kisihna dinga hung kijih u chu, kisempatna dinga. Hiche dem dem uva ahile, nasei thil dang ahipoi, hiche dem jouse, pastor in lamkai ho in jongle chun. Adih hi a thip ho gei a chu. Ase nahiuve. Thinglel nahiuve. Adih hi a nakihet mosah jongle. Namona kibang thotho. Hiche hi kikhelna dinga, kouna, ngailut kouna mong mong ahi, Pathen in hung peh ngailut thu jeng bou chu nei hiche va hi. Koima kisu kicha poi. Koi kichat ma la, hiche va sin. Lhagao, Pathen a kona hile ibola mi su kicha lou ma. Koima kisu kicha poi, nahung lou jeh uva nahet lou hite. Lhagao hung lhun kah kinga le le. Ngailutna thu jeng kisun hiche va. Mi hilchil thei ta hi, sopite ho. Hijeh chun, ipi sei ham, Bible a kisei lou jouse jong tampi ahin sun tai, ei seipeh tauve. Ipi ham, John a khu ipi sut ham. John bung 21 a last na khu ipi sei ham, John sut pan. Jesu Christa natoh thilbol jouse, lekhabu a kisun ding le, leiset chung pia lekhabu in jong kikhonte, ati chu. Ati dan dan chu na. Hijeh chun Bible a ima jouse kimen atiu chu hoilai na sim ham kahet lou. Hiche Bible hi Pathen in Bible jong ati poi. Ipi sei ham, ahe he. Vannoi kahoupina thu ati. Vannoi kapeh kathu ati. Bible jong ati lou chu. Bible chu ni, bu ni hi jeh a Bi, Bi means two. Mihem in igop khom u, Pathen lhagao puina. Ahivang chu Pathen hi ken tunia kasei hi. Pathen hi kiti pau hi, chulai Pathen hung kiphong pa hi. God of the Bible. Chinei pa, asem pa hin, asunga um pa hin. Hijeh a hiche Bible hi, Pathen, God of the Bible. Pathen one person jong explain abol jou lou. Adih poi nati le nin counter. Pathen le dan dan chu hiche Bible in explain abol jou lou chu. One percent cha jong abol jou lou chu. Thessalonian a khu Paul lekha them penpen pan ipi sei ham. Now we know in parts and we prophesy in parts. But when we meet him who is perfect, we'll know everything. Tuhin, themcha khat hoi hiuvin, ihet kham kham isei uvin, hiche, ima jouse, abulhing keipa chu, imu phat teng le, van ilhun phat uvin tina chu. Ima jouse hetchen ding chu. Hijeh chun ima jousen chu Pathen a kon Bible toh kitoh lou le, Bible a um khalou chu um thei ponte nati uva le, you are judging God. You are doing a very dangerous thing. And most importantly, you are misleading our people. Pathen in eiho dinga eigonpeh pau chu mipi ho napui koi ding ta. Hichea hung hung chu hinkho kikhel lou um poi. Kei koma jong um in, hichea koma konin kakhaini mong kangai ti tampi um in. Kanatna kadam tai ti tampi um in. Hichea ho jong atila kamu ho tua kavet kit a nahoi cheh cheh uve. Nalung u jong nom kipa chu. Hiche chu Pathen in nahin houpi jeh u ahi. Hiche chu ibola eihon against bol. Sopite ho, idih tapou. Hijeh chun, tuni kho in, avel vel a kahung mo sei talou ding jeh chun, kaban sei sei, nangai ching tauva, kangah ding ta. Tu khat in sei nge sopite ho. Chulai mun a hin, chulai an jong a nasei kit in, Pastor pa hin. Pathen a kona hi ahile, ahung lhung ding jong ama sei ding, hung lhung ding. Hichea diary kasut a hi, abul a hin. Ima jouse Pathen in asei masak. Guilhung tultul jong um soh kei. Ama sei soh kei. Alhungsa abol bol jong asei. Kasei tan, May tarik 28 ni a chu, gari 20. Chulai a, Lamka bulu dinga ho chu, May tarik 27 jan a chu. Hung uva, chuchu, Pathen in lhagao ahin sol lou, lhakhat thing hi chu. Chea kona chu, chulai kei jong hin Goa hung uva. Hatah a kitao hi chu. Chea chu Pathen in ataona asang tai, alung thim uva, na melmate lungthim a kichatna pen, anung che tauve ti chu. Na. Kuang chate kiphone a, nasei suh ati. Gari khat a mi 20 hung tou chu, akeu in akile, Jehovah chu hoiya um ham kahe pouve ti chu. Dihlou ham. Live telecast chu la. Pathen a kona hipoi ti nati thei ham. Avel vel a vel nga pi kasei ta chu, chu thusim jong. Ngaidam dam tau ti. Tulai tah hi, eiho society a thil thah ipi um ham o. Boipi ham. Chulai a Pathen pilna le thusei ho iboipi lou le. Ipi mong mong iboipi lou. Ihet sasa chu. Ihet sasa, ibol uva, ising sasa uva, vel vel a ising uva, thil dang dinga moni lou le chun. Ibol khel diu ahi sopi teho. Ibol ngai ngai bol bol a le di ibol khel diu ahi. Chu keu hilouvin Kangpokpi thu di jong sei chom in katin khatvei kan sei ding toh so. Pung kah ni jong hing jou, kadai lou jou lou di hi. Miracles. Keima ma in first information kamu ho. Sei sei ngai poi Pathen a kon thu ho hi. Hijongle dem ding ihol lou lou uva chu evangelist nun khatvei. Tuitha a mi thi talou, mi thi talou ding tia sei khahna khat um dan in thu ache jeng in. Thilpha thudih tampi aja asim. Guilhung tah a. Hiche evangelist chu sei hel bou se chu hiti mat mat jeng kit nalai. Amasa chu Koubru le Shiva chu iboipi uvin. Seithei seimo in sei uvin. Akisei kisei in. Abep bep hiuvin. December tarik 5 ni kum a chu Pathen in asei diu sei sei chai tauve. Kanung sol le tai tia Michael Vanjin kei masang tah a ahung bol tau chu. Kamu lou pi chu. Action chu kamu a. Action chu. Pen doh thei chu. Akihou dan a kona. Nam khua bol ahi. Athusei jouse jong video record bol su bol ahi. Invisible world happening. Mu thei lou a ikah kisah chu. Tua thupi hi. Keiho thalheng a. Hiche ho jouse chu thupi mong mong ahi. Tua chu. Khat nu hin asei jong chu ken kadong chen in hiche hi ipi ti dan a kisei jing kei ham kati ahile. Ken hitia chu, lhagao vinna tampi pi kei muna ka um vang a chu, hiche asei lam chu kana het lou. Thusim khat ana um in, lokta le, atuni het chen diu hi, tuitha tung kisei le. Na het khel lou diu hi. Tuitha mi thi talou ding kiti chu, asei jong le asei khel kichi jeng chu. Tuia mi thi talou ding kiti chu kisei ngai lou chu. Tui jep thei lou khat na lhu ahile, thil hon la khel khel ding lou pi chu. Na thi diu chu. Na, logic a jong het jeng thei hi. Mihem in sei khel jong um thei hi na. Hijongle aban asei chu thil dang poi, tuikang lengnu thu sei. Tuikang iti u ipi hi nahet uvem? Nahet uvem? Loktak. Loktak le. Chule khabu sim leu chun. Thil ho power jong isei diu chu. Amaho kisei lou le thei lou chu, mu thei lou diu chu. Koubru pa hi ki 12 anei chu. A power hi. Amaho ki a thi diu chu. Ama noiya hi Thangjing pa hin ki get anei. Na. Tuikang lengnu kiti pa, tinu hi. Numei hi chu ki li anei. Ama hin Loktak a mi alah jiji. 2007 a jong mi nalah mong kamit a kamu chu. MBBS final year kahi ding vai picnic kache uva. Thanga a khu. Thil hai nei bol mo dui ta chu. Kahet mong mong kalunggel jong mong kam. Picnic mun jong chu se jeng. Mi kilhanna muna chu alhan uva mu bu kakihol. Nilhah pung 1 langa chu Arunachal ho kha. Tui jena ding ima chau lou konga kitol uva khelha jenga ama tui jat thei vanga pung khat ni kahol mo thi jeng hi chu. Chununga jong Mizoram a kona nungah khat jong ti kit chu na. Loktak a alau na hi. Nikhat hi mi di nen bua chiu le Meitei te. Chulai hi alengpau Pathen Michael na kang choma chulai a hung kiphon lai ta hi. Tuni mi di hi nen bo dingin ahung un kalah diu ham. Kakai lhu thei nei kit. Patepna hi chu. Jeh chu, melmate hi jeh chun, yes, tile atiu hi. Evangelist teni chun. Amaho jong Pathen sem ahiuvin, ima nalo thei lou diu. Kati peh lhon e ti chu. Chea chu alengnu chun, tuikang lengnu, kili neinu chun ipi sei am. Koubru ka Pathen u, keiho chunga pa in jong. Koima nalah talou diu ve tia thupeh eipeh uve ati. Na, tuia het lut um intin, kichop lut um intin, thil hai nalah um. Kei jong tuitha hi khatvei, MBBS first year kachai chai a. picnic ka um le tui ka je, tui ka je thei tho hi. Tui ka je je le tha ka tha bei hi. Ka lhung su jeng hi, current chu chi jeng ahi, keng chu joi jeng. Ka lhung su pat a hi, ka loipa hin changlongna khat um in, changlongna chu nei son pen ka ti, sa me ka lhung kona ka mat tha. Ka lilut jep ahi. Vel ni vel thum tia chu ka hung chap ahi. Last a chu thakhat a hi ka tha bei jing. Hichea chun ka het chu. Tuin mi ipi ham chu ka het chu. Ka khonung vet a hi le Pathen cha ka hi, mi pengthah ka hi jeh a chu. Van hero nei hu hi chu. Ka feel a. Chuchu hi, tuin alah pah le thil mang jing. Ahivang a tui a koima thi talou ding kiti chu. Jou thu hi sopite ho, i lungthim siatna louva, i sei koi koi uvin. Apha na sei nom uva ahile, sun ni thum a ka seipeh tin, ni ni jong dai pon. Hing jou ponte, Pathen phatna chilai experience ka bol ho le, first hand information. Atoh hon ei seipeh pa le, ken ka toh ho, kei jong ka sei chai jou lou le. Hijeh chun, dem ding i nom uva le, i dem dem thei, i dem uva le, eiho le, eiho kisugenthei ni ve. Chi he tau te sopite ho. Hijeh chun, phat i nei tapouve, i genthei sot pau tauve, mi nei noise na jong akum akum a sim ahi tai tu keu ahipoi. Mihem a jong i mu talou hi. Hinla, i tao phat u le i sei jing u. Ngailutna dim Pathen i tiu chu na. Pathen in tu 14 nia chu ipi sei a, na lhadai kan tauvin, chua kahung jong hi na phat jeh uva kahung hipoi. Na phat lou hen sasa ka lungset jeh uva hung kahi bouve ti chu na. Ka nam den hen te na tiu jong, ka ti jong, ka nam den hen a ka hin jong, ka gontoh sa hi masanga pat ati, sopite ho. Israel te jong chu anam den hen, Egypt gam a mi soh hi bouve sopite ho. Lungneo pou te, chilai sim ve leng, ni thum a ka sim thei hi, asei hi. Nam neo nahiuvin, lungneo hiuvin. Nam kani, nam neo kahiuve tin lungneo hiuvin. Miho ding neo jongle chun kei a ding alen alen nahiuve ti. Chuchu hatchungnung Pathen in asei hi sopite ho. Hijeh hin, tuni kho hi, nang le kei chilai a atahsan a hung ho hi. Pathen in i taonau asangin, na chung uva ka lung alhai ati hi. I thaset lou ding hi. Hiche vang cheng ni cheng a i tao jongle, i gam u kihou ding jou ding hi. Hinla, kei hi ka duham ji hi. Phattheina hitia kihom chu, atam thei pen kilah chu ipi setna um am. Nangho keu sen i tao uva, galjona bou i chan uva ahile. I nam pumpi in i tahsan uva, i melmateu i soh uva, ma chu. Vannoi pumpi a i minthang ding u chu thupi jo lou ham. Achuti ding dinga chu campaign kibol a kisei kisei. Sopite ho, thil ni lhen ding i nei uve tuni kho hin. Lunggil tah in gel uvin. Thil ni lhen ding i nei uve. Hin sei chai vang. Kan sei chai. Break hung sang in. Sopite ho, tuni a ka sei nom hi. Pathen in, chilai hung jouse hi, kei jaona, i value Pathen anga kibang hi. Kei doctor specialist kahi jeh a mantam som kahi lou. Ka bol theina pa chu Pathen in, ka man nom e ti le, henge mang jeng in kati. Chonse pumpum, lhasam pumpum a nei man nom a le, okay, I'm yours kati a. Ka lunggil a kicheh tah a. Het theina hi pe. Tuni kho nangho a neo nahi pouve sopite ho. Beelzebub in asei in, thingkho khat khat nahi uve. Thingkho len chom i um pouve. I um khom teng ule, meiti kompao hi athoh jou lou hi. Hiche hi ka dou jou pouve. Chilai a houbung lamkai mei 11 a, ahin kou khom a chu, mi 30 40 hung chu abul a jong chu na. Thil ahet nom u chu. Ahivang ipi suhmang hung kit talou ham ti chu. Khol leu chun nahet jeng ding. Threat amu chu. Ahung ho jong chunglang a kona, nalou kikah ding, khuti ding kati in transfer na chi. Okay. Ahivang a message a, chilai pom message tampi, pastor ho pon kamu ahi. Hijeh chun, ipi sei ham, na kituhto uva, chiva chu chiva lup lai a chu ipi sei ham, hou natong ho chu, kituhto uva, na tao diu ve, na Pathen nati, ati chu. Ahung kituhto uva le, ama hung thei ji lou chu la. Na kituhto uva le, kei ding thoh jou hi poi ti chu. Tao khom, kituhto khom a thoh, ti chu chiva sei hi chu. Chua chu hou natong ho kituhto a tao jiu khu. Kithing jeng ahi, chilai mun a. Peng jeng hi chu. Eiho jong, Beelzebub in, April tarik 4 a ipi sei, hung a chilai a, Michael Martin in pui a. Thingkho, i set khom a le meikong hat chu la na. Hijeh chun, thingkho khat khat tina tao khom pau hi. Keiho dingin athoh jou hi poi. Hijeh hi, i jou a, Nu Parchi le, Numoi thu, Joseph Pakai koma thudong pa chu question lui ahipoi. Ana kija jeng pi ahi. Hiche answer eini bol ahile, bol khel thei ahi na. April tarik 8 nia, Belzak uvin answer abol chu. Pu PS jong hi, vel ni kana lhep ahitai. Belzak uvin ana lhep ahi. Tuchung vang kahem jou tapoi, ati chu. Page 45 lang ve tau, page 45. Beelzebub confession tia kasut chu. Thupi hi chu. Ijeh a pastor kamin phah pah pah jong Beelzebub in amin phah chu. Kisimdoh hen. Na, amin vang kasut lou. Kei koima kadem nom poi na. Kamin phah ding jong, kei nangho min phah kalhing poi. Nangho min phah ding, kamin phah ding nalhing poi. Yen mi. Thilong dan kiletsahna kasei poi. Mi athupi poi kati na hi. Athu thupi hi. Min phah hi. Pu PS chu, tuchung vang kalhem jou tapoi. Ipi jeh ham tia evangelist pa natoh ahile. Ama chilai kitung tung puipi kalo dia. Thu a kisei chu na. Thu i sei le facts and figures. Base a thu sei ding sopi te ho. Ken kasei jouse page by page nahol lou le phat umlou jeh a kasol lou hiche ka mark soh kei hi tuni kathusei jouse by heart a kahin kichoi. Hiche va sim leng phat lou. Thu i mo sei sei ding lou le sopi te. Bible hi kihe soh kei hi, Bible hi nungah 30 lhem jong chu pastor nin sermon nin bol le achom cheh a nin bol thei. Kidang hi. Mi nga chu pengthah sa, abon ba pengthah sa hi ti lou jong hi, mi nga chu pengthah lou hi ti lou jong boi thei lou. Na. Pathen in eiho dinga message hi pe pen chi keima jouse kahe soh e ti pou te. Bible in Pathen hi akimsel e ti pou te. La simpan la simin, the love of God is greater far. Pathen lungsetna mai mai jong le dan dan chu. Tui khanglen a, tui jouse khu pen tui hijongle kijih chai jou ponte. Vanchung pumpi hi lekha peh hijongle dol ponte. Pathen ngailutna bouseh jong chu min amu chen dan dan chu Pathen vet dan chu. Na, eihon Pathen neocha kha imu chu la. Eihon Pathen drawing a ikoi uva, abol ding ipi u chu, jachat um hi chu ne. Mi lekha them hon Pathen vet dan khu. Eiho het thei a, einom nom bol thei Pathen chu hou tah hilou chu. Hou ngailou pi chu, eilung dei dei bol ding na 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 Pathen chu na. Einom nom a chon ding na Bible in asei bang bang bou a chon ding Pathen chu. Hinglou hi chu. Pathen chu le na le hi, athilsem khat jong kihe chen jou lou, hiche pahcha ve tau. Ana hi, ajing ijat ham nahet lou chu. Nasam jang jat jong nakihet lou chu. Pathen kamelchih soh kei ti chu. Hiche Pathen chu nang iti describe nabol a, hiti thei ponte, chuti thei ponte, chuti bol thei ponte, aum ngai poi. Aum ngai poi ti vanga bol thei ponte nati chu najou chu. Aum ngai lou vanga chu abol thei mama ahi jouse. Pathen in tuni kho hiche lai vil tauve, isim thanom uve. Notha pho hite. Doctor Hekin in, tuni kho in service kanei in, in le lou kanei in, Pathen jal in, neh le chah kanei in, kalhing in. Pathen cha kahin, kichat ding kanei poi. Tuchung jong, chilai a kaha pan jal le, Pathen kagin jal le. Gal lai a kaha pan jal le, MLA hon, ma keibol le. Ka service kamu ding lai jong kachat ahi. Tuchung in jong. Kho ka support. Chuteng le. Ihet diu khat aumin, tumasang tu khat ni jong chu nasei tan, kei sei ahipoi, nadanthu ho le, nahou lamkai ho, thunoiya nache uva le, chilai, kahung vilna, ho sah lou, chujoh chu nagel thoh joh uva le, milim ho nahiuve ti, sopite. Idol kitung khel khel hilou hi sopite. Tuni khon you matter kati nom hi. Ijeh a hi, thingkho khat cheh a len in um poi kati na chu ipi ve nam ti ahile, i value kibang ahi. I value a let dan chu ipi ham? Koi ham? Lhagao mangthai khat value Pathen asei chu. Na gam pumpi sang le, van le pumpi sang a nangho lhagao mangthai khat hi kei dingin alu joi ti chu. Sum le pai nahao lou maithei, nalungneo lou ding. Pathen a dinga vannoi pumpi sang a lu jo nahi nakihet diu ahi. Hijeh a chu nangho lunggel chu ibola mi decide nabolsah ding ham? Nahet chet nom le chea nahung ding nangma nahung kihol ding ahi. Mi thusei chu ibola nagel ding ham? Mi thusei nangai ahile chun, mi noiya nahi chu. Pathen in nangma tah hung lang kihol in lang, anop nop sei u hen. Chulai a, keima toh kima ding hungin, ajeh chu chea hung jouse hi, namel mel kamelchih e ati chu. Ibola ivangphat u, Pathen in houbung dang jong avil jing chu la, mun dang a kitao chu la. Ahivanga, Pathen ama tah ahung a, nangho dingin gam kakoipeh sa. Van gam a jong nangho ding mun kasempeh uve, ati le asem hi jeng ahi. Chuchu Satan in asei thei ahile Pathen chu Satan sang hat mo tina ahi. Lha 17 lang Pathen in asei pa chu, Pathen in asuhthip thei lou ahile, Pathen chu, i Pathen hou pau, kum 100 i hung hou pau chu, i hou khel u hi ti chu. Hiche pa chu i hou ngai hi chu. Ajeh chu, ama hin hiche Alpha le Omega kahin, hatchungnung kahin, hingjing kahin tin. Ka nam deilhen te nahi uve tin, nangho ding gam eitahsan ho dingin, van gam a mun ka koipeh uve. Hiche hi he, kei theologian hile pastor ho, kei jong nei hilchen in ka hetthem lou hi. Hetthem lou thil tampi um hi. Theological speech Pathen in tampi sei hi. Hiche hi sim uvin tin nei hung hilchen leu chun ka nom. Dem sang in, ajeh chu thil tampi um hi. Ajeh chu cross a jong chun, ajeh lang le vei lang a mi khat khat kikhen hon in na. Ajeh lang a pa koma chu Pathen in ipi sei o. Alunggil a ve a, hiche pa chu kisih ta chu la. Na. Ama pa hi chonsetna bei ahin, taitom hi. Eini hi achang dia lou ne. Atia lunggil a kisih anei mai mai chu Pathen, Jesu chu Pathen chu la. Amu chu la. Pakai nei ngaidam in jong ati man lou pi a. Ati kon sa. Na. John Baptist chan chu poimo ana gel chu chilai chu. Hiche chu John Baptist a chan le chan lou thu jong adoh talou pi chu. You are, from today, you are with me in paradise, ati chu. Hitia ve a sei chu na, akoma pa koma chu. Pathen in chilai a hung lum a eiho jouse koma, na mel mel ka mel si uve tia hi nei ti sei nam nei hilchen un kati chu. Nangho dingin mun semsa ka koipeh tai, hichea na kipana ding u chu. Athupi vale tiu, van mi hon jong na otcha uve ti chu la. Achea le, Pathen in ama tah in asei ahile, danthu chu a um ham, Bible a kisei na. Chu nei hilchen uvin tin kasei chu. Kei lunggel a chun, cross a thu kisei toh kikhen lou poi kati. Ama tah chu hiche val um e, cross a kikhen le pan asei a. Hiche jeh a chu, i thupi nau le i vangphat nau chu chu. Vangphat kiti chu thil ahahsa ding lai jong simple tah a kibolpeh a kimu thei pa poi vangphat na chu. Hiche power hi thuguh tampi um e na. Hijeh chun Michael, Balaam sanga, Michael chu hiche va sei chen tan. Moses kivuina jong chu hoiya Moses kivui ham? Na. Meadow phaizan a kivui a, ahivanga chu akivuina mun ahet lou chu. Avui chu koi ham ati le van mi hon avui. Ajeh chu ama chu um den in lang hile Pathen hou a hou ding. Pathen chu engse tah Pathen in hiche khat hi. Very, very credit loving. Thilpha bol le Pathen abolpeh mong mong a sei ngai Pathen ahi. Pachat ngai. Chuchu Bible a kisim lou hi sei peh chu. Goliath thusim sim leu chun First Samuel a khun bung 6 langa khun. David in Goliath atha chu. Akihouna thupi mong mong ahi. Chomlam tah in sei kate. Bible a kisim lou hi. Chulai a hi Pathen in Michael vantil in David chu adinpi ahi ti chu. Goliath that chu, Goliath that chu Michael vantil ati ahi. Ahivanga David in indirect tah a asei, athusim sim le chu. Kachanga hung kadi poi. Na, kaganching na jong, sakei bahkai ho jong. Kaganchou in del teng le, kadel in kabon lhu ji, ati. Mihem in khutboh keu a bol thei lou. Adinpi um e. Adinpi chu koi ham Pathen in chulai a sei chu Michael vantil. Ache hi gil hilou ham. Jesu Christa pen doh. Ahung thodoh a, amu masapen jong van mi ho ahi ti chu. Thuguh tampi um e chu. Lungset in, hiche hi promote kabol ahipoi chu. Na, so in chu hi jongle chun deficit kalah ahi, profit hol kahipoi. Ahivanga thugil pai. Ibola, manlhomsa kijoh ham. Pathen in nampiu tohgon anei. Hiche chu. Hechen u hite. Hekhom utin, thohsot tapou hite. Pathen lunglamna chu kitongdoh loi loi hen, kimolso loi loi hen ti kasei nom se. Kasei khel, kasei val um le, nei ngaidam un lang, tuni poi in. Thu tampi kasei tai, achaina chu, Pathen in, Kuki Zo chate hi, eidoh sang diu ahi. Eidalhah lou beh diu ahi. Ngampel a kasei hi. Mimo jong leu hen eidalhah lou ding u. Ilet thotho diu. Ahivanga imitmo le vang chu lamkai igenthei diu. Gamthip gam a chu kinom den a ium ding u. Achaina le genthei tah a ichan diu chu imu thotho diu. Israel ten lekhabu sim ding ana nei pouvin, Bible kiti ana nei pouvin, Pathen natoh dan ana he pouvin. Ana kiphin jing uve. Eihon vang Israel te mistake abol khel a kona jil thei uve. Hichu kijil hiti uve. Sopite ho. Old Testament kiti hi, masangin thusim bangin kisim jongle, tukhangin, eiho dinmun a in Old Testament gilzel le a value umdan le practical a dan ahi pa hi ana um kha ngai lou hi. I sim jouse u ho toh kijop mat soh kei. Chengse kate, taona mang kate, aban teng le, ka jolpa in lai na sakpi lou no. Pakai, ka kipah e. Pakai, ka lunga, ka na gil, kalval an jong tampi nei sei lou.